Hai viewers. Oke, jadi kali ini aku makan sambal cumi asin pete mercon guys. Lihat guys, ini banyak banget dan ini tuh aku bikin sendiri. Petenya juga guys, aku udah ngiler dari tadi. Dan di sini juga aku pakai nasi dan selada guys. Sebelum makan aku berdoa dulu. Pertama aku mau coba cuminya dulu guys. Lihat guys cuminya. Makan squid. Wah. Ini petenya guys. Ini cuminya. Masukin sambal. Wah, ini sambal cuminya enak banget guys. Dan dari waktu ini aku pengen banget sama sambal cumi guys. Akhirnya sekarang aku mukbangin sambal cumi guys.
Dan ini tuh cuminya tuh nggak amis sama sekali guys. Ini sambal cumi ya, pakai nasi. Ada guys. Ini kematangan cuminya nih pas guys, nggak alot ya dan nggak overcook gitu guys.
Wah. Enak banget. Terima kasih buat kalian yang sudah nonton video ini dari awal sampai akhir. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.